Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Minekey, aldıńda túrli taǵam tur, dásturxanım meniń bárha jazıq tur. Qáne, kóriseyik, qushaq jazıp biz, kel, qonaǵım, dásturxanǵa márhamat. Qáne, kóriseyik, qushaq jazıp biz, kel, qonaǵım, dásturxanǵa márhamat. Dásturxan hámiyshe toyǵa jayılsın, kewiller pákize nurǵa jayılsın. Dásturxan ústinde tabısayıq biz, kel, qonaǵım, dásturxanǵa márhamat. Dásturxan ústinde tabısayıq biz, kel, qonaǵım, dásturxanǵa márhamat. Dástúrxannıń kórki zaǵara, jiyde, mayjan bolmasa, sán kirmes úyge. Qonaq penen qosa kirer nesiybe. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Qonaq penen qosa kirer nesiybe. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Dástúrxan hámiyshe toyǵa jayılsın, kewiller pákize nurǵa jayılsın. Dástúrxan ústinde tabısayıq biz. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Dástúrxan ústinde tabısayıq biz. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Assalawma áleykum! Assalawma áleykum, doslar, eki qolı boslar hám de shoq qızlar, qanday sulıwsızlar, batır júrekli balalar, Áziza restoranınıń atına tanlar, kempir hám shallar, qalaysızlar, amansızlar ma? Yosh joq ǵo búgin. Sebebi úyde gósh joq deyseń. Shapalaq urǵanlar millioner bolıp ketkey. Shapalaq urǵanlardıń úyinde toy bolsın. Shapalaq urmay otırǵanlar, miymanlardıń úylerinde súnnet toy bolsın, ázizler. Tamadaǵa toy kerek, qassapshıǵa qoy kerek deydi ǵo. Aygúl apamız, mine, toy baslap atqan eken. Anawarjanday joramızdı úylendirip, toyları toylarǵa ulassın. Toylarǵa xosh kelipsizler, ázizler. Ornımızdan turamız, shapalaqtı uramız. Búgingi baxıtlı eki jas, Anawarjan hám de Perijamaldı qol shapalaq, ısqırıqlar menen, ayqay-shuw menen kútip alamız. Kútip alamız, kelinshek kiyatır, kúyew kiyatır. Orınlarımızǵa otırıp alamız, aǵayinler. Kelin-kúyewlerimiz, óz orınlarımızǵa otırıp alamız. Riya Shou balet qızlarına raxmetlerimizdi aytamız. Bir shapalaqlar bolsın qaraqalpaqtıń márt qızlarına. Raxmet. Marhamat, ázizler, toyǵa kelgen áziz miymanlar, áziz restoranımızdıń tolı as dasturxanlarındaǵı taǵamlardan alıp otıramız. Búgingi toyımızdı baslap beriw ushın jas úlken aǵalarımız, apalarımızdı mirát etemiz, marhamat. Anvarjannıń anası Aygúl apamız hám de Baǵda apamız, Dániyagúl apamız hám de quda aǵalarımız Dániyar aǵamız, qudaǵay apamız Biybisara apamız hám de usı eki jastıń oylasar, keńeseri Kewlimjay aǵamız, Galiya apamızdı ortamızǵa saz-sáwbetler menen mirát etemiz, marhamat. Aygúl apamız, Baǵda apamız, Dániyagúl apamız, quda aǵamız Dániyar aǵamız, Biybisara qudaǵay apamız, murındıq ata-anası Kewlimjay aǵamız, Galiya apamızdı, marhamat, saz-sáwbetler menen, shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etemiz. Biz keleyik, jaqsıdan ata-analar, murındıq ata-anası, quda aǵamız, qudaǵay apamız, kelemiz, mine. Búgingi jaslarǵa bir jaqsı duwayı tilek, pátiyalarımızdı beremiz. Jaqsı tileklerimizdi aytamız. Keleyik. Biz. Qudanı Quday sıylaǵan deydi. Quda aǵalarımızdan tilek náwbetin esiteyik dep atır jas úlken apalarımız. Ákem meniń ákejanım degizgen, ákem maǵan shelek jaǵıp jegizgen. Aynalayın, bul dúnyada ákemnen, doslarımmen, qatarımmen teń júrgizgen deydi. Marhamat, quda aǵamız Dániyar aǵamızdan bir jaqsı tileklerdi esitemiz. Marhamat. Húrmetli jámáát, húrmetli miymanlar, húrmetli toyǵa kelgen qonaqlar. Mine, búgin Alla taala nesi eken, mine, qızımızdıń, Durdana qızımızdıń, mine, kúyewimiz Anvar balamızdıń ekewiniń Alla taala táǵdirlerin qosqan kúni, bir-birewine múnásip shańaraqlar bolsın. Qudayım, Alla taala bularǵa perzent bersin, dáwlet bersin, ırısqı-nesiybelerin mol etip bersin. El, xalıq aldında, tuwǵan-tuwısqan aldında hámmesine bir miyrimli insanlar bolsın, Qudayım. Mına kelgen jámáátimiz, sol búgingi berip atırǵan toylarımız, alǵan el-xalıqtıń alǵan pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolıp, usı jaslarımızǵa sharapatları tiysin, Qudayım. Jaqsı kúnleri kóp bolsın. Usı etken niyetlerine, miynetleri, Qudayım, hámmemizge usınday jaqsı kúnler, jaqsı niyetler bola bersin. Hár bir insanǵa berilgen táǵdirlerinde jazılǵan Hár bir insanǵa Qudaydıń bekitkeni, Alladan berilgeni tabıl bolsın. Usı jaslarımız baxıtlı bolsın, ónip-óssin, úlken juldızlı bolsın. El-xalıqqa abır, jaqsı insanlar bolıp jetissin, Qudayım, ata-anasına eki jaqta da teńdey xızmetkeri bolıp, Qudayım. Usılarǵa bir jaqsı niyetler kóp bolsın, mine, búgingi toyları ashıq-aydın bolıp, Qudayım, Alla taala bir sátli ótkerip, saw-salamat bolıńlar, kórissek, hámmemiz usı jaqsı niyet toylarda kóriseyik, salamat bolıńlar, toylarıńız qabıl. Raxmet, jası úlken aǵajanımızdıń aytqan tileklerine bir shapalaqlar bolsın, ázizler. Ay, raxmet. Qudaǵay apamız, Biybisara qudaǵay apamız. Keleyik bir adım. Aygúl apamız, keleyik. Aldıǵa bir adım. Ay, raxmet. Shabıtlanıp analarǵa aq tilegim, jıl 12 ay, 365 kún analarımız aman bolsın dep tiledim. Ana emes pe bizlerdi baǵatuǵın, awzıńa sına men sarı maydı jaǵatuǵın, ana emes pe qushaǵında kóteretin, oylaǵan ármanıńa jetkeretin. Ana emes pe bul ómirde qátelesseń, durısıńdı aytıp, tuwrı sóz benen jazalaytın, eger de bul ómirden erte ketseń, sol ana basshıńda turıp azalaytın. Hesh qashan anańızdı qapa qılmań. Ana altın, ana gózzal, ana baxıt, analardıń mıyıq tartıp bir kúlgeni, aq perishteler meniń ushın jannan artıq. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın degenler bir qol shapalaq bolsın, qáne. Marhamat. Doslarım, xalqım, qurba-qurdaslarım, mına ulımız Anvar, kelinim Perijamaldıń mına aq toyına kelip atırǵan, ya Qudayım, usı shańaraǵımızda jaqsı niyetler bolsın. Balalarım baxıtlı bolsın, ónip-óssin. Qudayım, barlıǵına kúni jaqsılıqta bolsın, jaqsılıqta júreyik hámme. Úbirli-shúbirli bolsın, baxıtlı bolıń, túbińiz bir, shaǵańız mıń bolsın. Quda qálese, mına jaqsılıqlarımnıń izine jaqsı biykeler, jaqsı gúller, qos qanatlarım kóbeye bersin. Xalqım aman bolsın. Mına doslarım, bárińizge de raxmet, mına balalarım. Jaqsı niyetlerińiz kóp bolsın. Usınday jaqsı niyet toy dep júre beriń al, hámmeńiz. Aman bolıń. Bolsın, balalar. Raxmet, anajanlarımız qol shapalaq urıp atır. Men ushın emes, ózlerińiz ushın emes. Ata-analarımız aman bolsın dep bir tındırmasqa qol shapalaq bolsın, qáne. Ay, raxmet, baxıtlarıńızǵa ata-analarımız aman bolsın. Toylarıńız kóp bolsın. Jası úlken apalarımız bar mına jerde. Baǵda apamız, Dánegúl apamız. Durıs ǵoy, ya? Dánebay aǵa, ya? Mine. Baǵda apamız, Dánebay aǵamız, jası úlken aǵalarımız, marhamat, tuwısqan aǵalarımızdan bir jaqsı tileklerdi esiteyik. Ájapası? Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları, úy qudaǵayımnıń aǵayin-tuwǵanları, dos-yaranları, qońsı-qobaları, kúyew balam menen qızımnıń barlıq doslarına toylarıńız qutlı bolsın deymen, jaslar toyları. Sol, minekey, aqlay eki jas baxıtlı bolǵaysız, ómir jasıńız uzaq bolǵay, eki jaqqa xızmetińiz buyırǵay. Qudayım, mına ata-anańızdıń aldında Shańaraǵı jaqsı degen bolsa, sizlerge de sol dep bolsa, sol qatnasıqlar jaqsı. Raxmet. Aǵalarımız, apalarımızdıń aytqan tileklerine bir qol shapalaq, поддержка bolıp otırsın, ázizler. Qıdırıp awıl aymaqtı, haslı taza adamnan murındıq ata, murındıq ene saylaptı. Ózi sonday múláyim, baxıtlı bolsın Kewlimjay aǵamız hám de Galiya apamızdıń murındıq ul-qızları, ilayım. Marhamat, ortamızǵa shıǵamız, murındıq atası Kewlimjay aǵamız hám de Galiya apamızdan bir jaqsı tileklerdi esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, jámáát. Mine, búgin kelin qızımız Ánwar balamızdıń keshki toyına jıynalıp otırǵan ekenbiz. Toyı toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın, bir-birewli bolsın. Ata-enesine bir hadal xızmet islep, eki jaqqa xızmette teńdey buyırsın. Qudayım aldıńızdan oń bolsın. Toylarıńız jáne bir márte qutlı bolsın. Oń bolsın, Dániyar aǵa. Assalawma áleykum, qonaqlar. Meniń búgingi balamnıń, qızımnıń baxtı menen kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizdiń jaqsı tileklerińiz barlıǵı ekewine qabıl bolsın. Usı eki jas úbirli-shúbirli bolsın, baxıtlı bolsın, bir keń shańaraq qursın. Sonda ata-analarınıń aldında jaqsı xızmet etip, óner kórsetip júre bergey. Raxmet, aǵalarımız, anajanlarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Sizlerdiń de shańaraǵıńızda toy bolsın, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın. Endi Aygúl apam daǵaza aytıp atır, ázizler. Eń jaqsı tilek aytqan miymanǵa 150 000 som pul bar deydi. Eń jaqsı tilek aytıw kerek. Eń jaqsı tansı oynaǵan miymanǵa 250 000 som pul bar deydi. Eń jaqsı araq ishken miymanǵa 1 million som pul bar deydi ǵoy. Sonıń ushın búgin dabıranı qızdıramız. Ánwarjannıń toyın kewilli ótkizemiz. Marhamat, anajanlarımız, aǵalarımız, murındıq ata-anası. Ul-qızlarıńızdı búgingi toyları menen qutlıqlawǵa boladı. Saz-sáwbetler menen, marhamat. Erteń toy degennen baslap, mal soyıwǵa kerek qassap, qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanada. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqtı házirlesedi arasında qaraqalpaq toylarında. Basqa jerde miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Sárdarana bawırsaqlar, palaw hám de aqsoqlar, bar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında. Toyında. Búgingi kúnimiz erteńge tariyx, ázizler, ózlerimizdi tariyxta qaldırıp, estelikler ushın súwretlerge túsemiz. Xızmetińizde Aziza restoranımızdıń shaqqan fotograf jigitleri. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biyanalar, úlgi jaslarǵa qaraqalpaq toylarında. Basqa jerde miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Sárdarana bawırsaqlar, palaw hám de aqsoqlar, bar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında. Toyında. Raxmet. Ánwarjannıń bir jan jorası bolsa, ya? Ánwar ushın turıp beretuǵın jan jorası bar ma? Marhamat, shampan vinoların atamız. Shampan vinoların atamız. Ánwarjannıń jan jorası. Marhamat. Yes. Anvarjannıń jorası Dáwran, shampan vinoların ashıp bersek, jan joralar bolsa. Yes. Sol, muzıkanı qoy. Ortaǵa shıǵayıq. Eger anıq Anvarjannıń jan jorasıman deseń, 10 sanaǵanda atıwıń kerek. Waqıt ketti. Bir, eki, úsh. Bir. Shapalaq. Eki. Muzıka. Oy, молодцы. Dım jaqın ekensiz. Ruwxılayǵa qoyamız. Молодцы. Anvarjannıń shaqqan jora-joldasları. Lenta kesetin qarındaslarımız bolsa, húrmetli jeńgelerimiz, tayarlap turamız lenta kesetin qarındaslarımızdı. Lenta kesetin kishkene qarındaslarımız bolsa, kelemiz. Oy, молодец. Kóylekleri sup-sulıw, ózleri de sup-sulıw. Молодцы. Marhamat, ájaǵańa kishkene tayarlap bergen taqmaqlarıń bolsa, qosıqlarıń bolsa, marhamat. Aq sandıǵım ashıldı, ishinen gúmis shashıldı, ájaǵam menen kúyewimniń baxıt toyı ashıldı. Shapalaq! Ay, raxmet. Men babaman, babaman, qolıma qayshı alaman, ájaǵamnıń keshinde baxıt toyın ashaman. Ay, raxmet, marhamat. Saz sáwbetler menen oynap baramız. Ha! Oynap baramız, молодцы. Jeńgelerimizden iltimas etemiz, járdemlesip jiberemiz kishkene qarındaslarımızǵa. Raxmet, ázizler. Kishkene qarındaslarımız baxıtlı qızlar bolsın. Endi tilek náwbetine Perijamaldıń aǵaları, jeńgeleri, ájapaları, jezdeleri, bóleleri, inileri, qarındasları, sińlileri, dayıları, jiyenleri, ulıwma Perijamal betten kelgen bárshe quda aǵalarımız, qudaǵay apalarımız, qudashalarımızdı, quda aǵalarımızdı, marhamat, saz sáwbetler menen tilek náwbetine mirát etemiz. Perijamaldıń tuwǵan-tuwısqanların saz sáwbetler menen ortamızǵa mirát etemiz. Búgingi baxıtlı jas Perijamaldıń aǵaları, jeńgeleri, jezdeleri, bóleleri, jiyenleri, ini-sińlileri, Perijamaldıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları, marhamat, ortamızǵa tilek náwbetine mirát etemiz. Quda qudaǵay, qudaǵaymız. Erikjamaldıń tuwǵan-tuwısqanları, marhamat. Tilek náwbetine mirát etemiz. Keleyik. Ózińe raxmet. Erikjamaldıń tuwǵan-tuwısqanları, ájapaları, jeńgeleri, aǵaları, inileri, qarındasları, dayı, bóle, jiyenleri, marhamat, ortamızǵa kelip bolǵan bolsa, bir jaqsı tileklerdi inam etemiz. Jas úlken apalarımız ba, aǵalarımız ba, bir-eki adam tilek aytsa, hámme soǵan baxıtlı boldıq, qosılsaq qalay boladı, ya? Jaqsı úlken. Marhamat, jas úlken apalarımız. Eń jas úlkeni kim? Marhamat, bóleleri, ya? Marhamat, jaqsı tileklerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, húrmetli Erikjan, Erikjan, baxıtlı bolǵaysań, baxıtlı bolǵaysań, hesh qashan júzlerińizden kúlki ayırmasın. Niyet, qanday niyet qılǵan bolsańız, hámme niyetlerińiz ámelge asa bersin. Baxıtlı bolıń. Eri, Anvar aǵa, qalaysızlar? Toylarıńız qutlı bolsın. Baxıtlı bolıńızlar. Sol Almatıda Qazaqstannan mınaw xalıqtan sálem jollap atır. Bári senlerdi jaqsı kóredi, qutlap atır. Toylarıńdı qattı kútip, osı neniń birge, nemen birge baxıtlı bolıp atır, osı toylarımızǵa jiberip, osı. Ózleri de kele almasa da, men jiberip, seni kórip, bárine sálem aytıp, osı Perjamaldıń toyına barıp qaytıwǵa múmkinlik bergenlerine raxmet. Al, baxıtlı bolıńlar, eki jas. Mine, búgin quwanısh, mine, Perjamal, minekey, balamız janında quwanısh toyımızǵa jıynalıp qaldıńız, mınday. Quwanıshıńız quwanıshqa ulassın. Elimizge belgili, respublikaǵa belgili, órnek kórsetken úlgili shańaraq bolıp jetiliskeysiz. Baxıtlı bolıń, dúnyadaǵı eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıń. Usı jerde otırǵan qız-jigitlerimizdiń hámmesiniń úylerinde, aǵayin-tuwǵan, qońsılar, hámme úyde usınday toylar kóp bolsın, quwanıshlı kúnler kóp bolsın. Baxıtlı bolıń. Raxmet. Jası úlken aǵalarımız, ájapalarımızdan bir jaqsı tileklerdi esittik. Hámme baxıtlı bol degen tilekke qosılamız ba, ya? Marhamat, olay bolsa, jaslarımızǵa sawǵa-salamlarıńızdı saz-sáwbetler menen tapsırıwǵa ruxsat etemiz, ázizler. Artel peshleri, kórpe tósekler, altın taǵınshaqlar, dollarlar, evrolar sıylıqları bar eken, ázizler, marhamat, saz-sáwbetler menen tapsırıwǵa ruxsat etemiz. Búgin kúnimiz erteńge tariyx ázizler, ózlerimizdi tariyxta qaldırıp estelikler ushın súwretlerge túsemiz. Xızmetińizde Aziza restoranımızdıń shaqqan fotograf jigitleri. Túsiw бесплатный, alıw 5000-nan. Marhamat. Marhamat, estelikler ushın súwretlerge túsip bolaman degenshe, búgingi keshemizdiń áziz miymanları, Riya shou balet qızların kútip alamız. Qol shapalaqlar menen, marhamat. Riya shou balet qızları, marhamat. Riya shou balet qızlarına bir qol shapalaqlar bolsın, raxmetler aytamız. Endi búgingi Anawarjan hám de Perijamal qurdasımızdıń toyına tilek niyetinde kishkene inimiz, shákirtimiz Bazarbaev Asılbek inimizdi, marhamat, óziniń dóretiwshilik qosıqları menen kútip qalamız, marhamat. Qutlı bolsın, aǵajan, toylarıńız, iske astı búgin bir oylarıńız. Baxıt toyıńızda men de tilek aytıp, búgin toylaymız. Búgin toyǵa jıyıldı kóp miymanlar, usı aǵamnıń baxıt toylarına. Jeńgeylerim bar bir-birinen de sulıw boylarınan. Aǵajanlarım, tilegim bul ómirde baxıtlı bolıń. Bárhama kúlip-sóylep ashılıp júriń. Shańaraǵıńız da bóbeklerge tolıp, aǵajanlarım. Ata-ananıń quwanıshı tek bizler. Qaldırar bul dúnyada tek jaqsı izler. Qayǵı-ǵam kórmesin mına siziń kózler, jıllı júzler. Sonday aǵalarım bar, shúkir, maqtanıp qosıq arnayman búgin. Shın kewilden sizlerge aytaman tilek, kóp-kóp tilek. Aǵajanlarım, tilegim bul ómirde baxıtlı bolıń. Bárhama kúlip-sóylep ashılıp júriń. Shańaraǵıńız da bóbeklerge tolıp, aǵajanlarım. Ata-ananıń quwanıshı tek bizler. Qaldırar bul dúnyada tek jaqsı izler. Qayǵı-ǵam kórmesin mına siziń kózler, jıllı júzler. Raxmet. Bazarbaev Asılbek inimizge bir qol shapalaqlar bolsın. Búgin Anawarjannıń toyına niyet tárizinde baxıtlı bolsın dep qosıqların isletip kelgen eken. Bir qol shapalaqlar bolsın. Endi, ázizler, jas úlken aǵalarımız, apalarımız iltimas etip atır. Ortada tilek bolmaydı. Eger de podarkimiz bar ǵo, tapsıramız deseńler, Shams Cinema operator jigitleri menen birgelikte búgingi baxıtlı eki jas Anawarjan hám de Perijamalǵa kameralar menen birge barıp tapsırıwǵa boladı. Endi náwbet ayaq oyınlarǵa, marhamat, bárshe. Qalaberdi Saǵındıqtıń sorawları boyınsha marhamat oyın-zawıqlarımızǵa. Anvardıń apası Gúlsiyma Saǵındıq toyıńız benen qutlaydı. Toylar, toylar qalası. Aygúl apamızdıń ájapa jezdeleri Temirxan, Baǵda apamızdıń shańıraqlarınıń atınan saz-sawǵa etiledi. Toylar, toylar qalası. Aygúl apamızdıń ájapa jezdesi Temirxan, Baǵda apamızdıń húrmetine. Oylarǵa saldı, júrek kelin basqasha qozǵaldı. Arıq búgin aq kórik kelgen, o kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw, sulıwım, janday julıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım, sulıw, sulıwım. Jańa Aygúl apamızdıń ájapası, jezdesi Temirxan, Baǵda apamızdıń atınan. Ahey! Marhamat, Eshamız ǵana, toylar, toylar qalası. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday julıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Qarań, usı shańıraqtıń kúyew balası Zamir, qalaberdi Sakoshtıń húrmetlerine Modern Token beredi. Kúyew balası Zamir Sakoshtıń atınan. Qalaberdi quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine marhamat. Zamir Sakoshtıń atınan kúyew balası. Toyxanamızdıń qádirdan miymanı Babur Sultanovlardıń húrmetlerine marhamat, saz-sáwbetler. Sultanovlardıń atınan, Baburdıń atınan, qalaberdi Aygúl apamızdıń jezdesi Miyras Perigúldiń atınan, Joldastıń húrmetlerine Ernazar benen. Qollap, qollap, marhamat. Babur Sultanovlardıń húrmetine, qalaberdi Aygúl apanıń ájapa jezdeleri Miyras Perigúl, Joldastıń atınan. Shıraydıń shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes baxıt qasqaǵım. Nákasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler. Marhamat, Ernazar benen. Ata-ana miymanlarımızdıń atınan. Kókti gúzeler, jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Jamanlar dástinen názerim sınar. Sındırbay qoymas-aw sońǵı qınar. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezler bári basqasha. Maysa janımnıń názik dalası, wayranǵa megzeydi Qalǵın qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Zamir Sakoshtıń atınan, Yaqıpbay Gózzaldıń atınan. Marhamat, oyın-zawıqlarımızǵa. Gózzaldıń atınan. Qalaberdi, Perijamaldıń deydi, bársheme gruppalas doslarınıń sorawları boyınsha marhamat. Oyna, toylar bolsın. Sońına tilek boladı eken. Mine, Perijamaldıń gruppalas doslarınıń atınan. Qalaberdi, Zamir Sakoshtıń atınan marhamat. Yaqıpbay Gózzaldıń atınan. Raxmet, miymanlar. Bárshe miymanlar óz orınlarımızǵa otırıp alamız. Bárshe miymanlarımız. Aziza toyxanası, mine, aslar tayın bolǵan eken. Aslarımızdan soń taǵı da saz-sáwbetlerimizdi jalǵastıramız. Bárshe miymanlarımız óz orınlarımızǵa. Biz hámme óz orınlarımızǵa otırıp alayıq, aǵayinler. Marhamat. Aziza restoranımızdıń dúnya júzinde ekinshi orında turatuǵın taǵamları tartılıp atır. Miyrimli aspazlarımızdıń miyrimli qolları menen tayarlanǵan. Ortada júrgendi qoyayıq, ázizler, óz orınlarımızǵa otırıp alayıq. As ullı boladı, ázizler. Dosıńnıń asın dushpanıńday kórip je deydi. Marhamat, saz-sáwbetler menen Aziza restoranımızdıń as taǵamları. Marhamat. Aldıńızǵa as qoydıq, eki qoldı bos qoydıq, astan alıp otıramız, ázizler. Xalqımızda bir jaqsı danalıq gáp bar, dosıńnıń asın dushpanıńday kórip je deydi. Hámmeńizge ishteyińiz ashılsın, as as bolsın dep qalamız. Hám de kópshilik kelgen miymanlarǵa qızıq bolıp atqan shıǵar, bul Anvarjan hám de Perijamal qalay tanıstı? Qalay bir-biri menen kóristi? Qalay semya bolıp ketti dep. Kópshilikke qızıq bolıp atqan shıǵar, ázizler. Jaslarımızǵa arnalǵan, tayarlanǵan jaslar seyili hám de jaslar video roligi, Love Story, házirgi tilmen aytqanda. Marhamat, bársheńizdiń júzlerińizdi ekranlarǵa qaratıp qalamız. Búgingi baxıtlı jaslarımızdı qol shapalaqlar menen qollap turamız, ázizler. Yeah. Raxmet. Baxıtlı eki jas, Anwarjan hám de Perijamalǵa bir qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Videoroligimizdi islep bergen, love story'mizdi islep bergen Shams Cinema jigitlerine de óz náwbetinde raxmetler.